Sa lasosiasion la, li pe amenn enn konba kont lapovrete. E anmemtan, pli gran zarm ki nou kapav ena pou lager kont lapovrete, se ledikasion. Sirtou an tenan kont de enn pei, enn ti lil kouma Moris, pena okenn rises mineral, kot nou sel gran rises ki nou ena, se nou popilasion e nou bann zanfan. E la, kan nou pe selebre laniverser de nou lindepandans e de Larepiblik de Lil Moris, nou finn gagn enn tre gran loner ki enn ot personalite indienn e o nivo internasional, Shri Narendra Modi, Premie Minis de Lind, ki finn vinn kom nou invite a lokazion, donk, de sa laniverser. E mo panse, deza, kan li aksepte nou linvitasion, parski pa bliye, Lind fek pas par enn eleksion, donk li enn nouvo Premie Minis, enn nouvo gouvernman, donk li ena, limem laba, li ena komie a fer, hein. E nou osi, kom enn nouvo gouvernman, li finn aksepte toutswit pou met so prezans isi, donk pou montre konsiderasion ki li ena pou Lil Moris, e sirtou ki montre osi lakredibilite de nouvo gouvernman. Me mo panse nou bizin al pli lwin, nou bizin inspir nou de bann gran dimoun koumsa. Shri Narendra Modi, kan nou get so pase, nou get so lanfans, li finn isi de enn fami ki ti tre, tre pov. So papa ti enn marsan ki ti pe trime. E petet bann, anfin, bann zenn zordi pa pou realize kan mo pe met lanfaz lor sa mo trime la. Pa zis laba, me isi osi, komie dimoun trime. Li trime pou kapav nouri so fami. E limem li, Modi, li bizin avek so frer al vann dite. Dan Lind, apel zot bann chaiwala. Wi, bann chaiwala, se koumadir sa, bann pli pov, bann dernie. Me li'nn ale, li'nn lite, li'nn vann dite, li'nn gagn inpe larzan pou ed so fami. E malgre ki li ti mizer, li'nn pas boukou so letan dan lalektir. Li'nn lir, li'nn al libreri, li'nn profit de seki ti disponib. E zordi, get kot li ete. Premie minis de la pli grann demokrasi dan lemond. E mo kapav dir osi, antan ki enn temwin, mo kapav dir enn temwin privilezie, kwaki mo pa ti ankor ne sa lepok la, Sir Anerood Jugnauth. So parkour, li finn enn zanfan de Palma, li osi, li finn ena enn parkour dan so lavi, de enn fami bien, bien modes. Kot li ti al lekol, li pa ti ena sapat pou al lekol. Bann misie ti pe dir sa, bann zenn zordi, zot dir non, pa fer sa. Li ti pe aprann avek, pa ti ena elektrisite. Alor, pa ti ena elektrisite kot li, li ti pe lir. E pa ti ena okenn lankourazman pou ki li al lekol, apre lekol segonder, pou li al fer letid. Me li persevere, li lite, e se ledikasion ki amenn li osi kot li ete zordi. Li fer enn fierte pou Lil Moris. Me mo bizin dir, nou, o nivo di gouvernman, nou pe fer bann zefor. Dayer, mo koleg le minis ki pe amenn enn konba kont lapovrete, ena enn plan Marshall, enn plan ki nou pe degaze pou amenn enn konba kont lapovrete, ena enn lobservatwar de lapovrete ki nou pe met sir pie, kot nou pou ena bann partner, bann dimoun ki sirtou ena zot experyans, zot bann stakeholders ki pou aport zot kontribision. Nou ena deza bann priorite o nivo ed bann zanfan, ed bann fami, o nivo de lozman, o nivo de devlopman kominoter, o nivo de bann formasion. Me li pa ase. Dayer, mo kone mo koleg ki la, li pe, kouma li nouvo, li pe revwar, donk, lastratezi. E deza, li pran bann linisiativ kot finn ed bann zanfan, mo fer apepre plis ki 2000 zanfan pou benefisie zordi, anplis de bann welfare program. Ena plis ki 3500 zanfan ki pa ti pe gagn bann materyel skoler ki gagne azordi. Me kouma mo pe dir tousala, li pa ase sa osi. Nou kone li pa ase. Ena ankor pou fer. E kan nou, nou gagn lakonfians de lapopilasion atraver enn program, e kan lepep zordi pe trouve ki nou fer enn program gouvernmantal ki kalke lor nou manifes elektoral, e kot deza nou finn pran bann inisiativ pou respekte bann promes ki nou fer, notaman pou ed nou bann gran dimoun atraver logmantasion dan pansion. Nou ti dir nou pou fer li vinn 5000 roupi. Pou bann ki ena plis ki 89 an, nou fer li vinn 15000 roupi. Pou bann seki plis ki 100 an, 100 an amonte, nou fer li vinn 20000 roupi. Dayer, li plis ki seki nou ti deza promet. Me li montre osi ki manier nou ena sa volonte pou ed sirtou bann dimoun lepli pov. Lakonpansasion salaryal pou ed bann travayer ki o pli ba de lesel, kot nou donn enn ogmantasion de 600. Atraver sibsid ki nou pe done pou bann zanfan ki pou al konpoz senior HSC, li mem bien apropriye, parski la osi li zwenn zisteman koudme ki bann ONG pe done. Kot zordi nou pa le ki larzan li vinn enn baryer. Kan enn zanfan ena potansiel, ena kapasite, ena lintelizans, ena volonte pou travay, fode pa ki kelke milie de roupi anpes li al konpoz lexame senior ek HSC. Donk, se pou sa ki le gouvernman inn pran ladesizion ki nou pou donn 100% sibsid pou tou nou bann zanfan. E donk, nou pe travay. Anmemtan, mo tris. Mo tris pou konstate ki nou pei, kan nou get ki manier inn fer bann proze, an miliar ki inn koute. La zordi, kan mo pe get ki kantite zefor, sakrifis inn fer pou ramas kelke milie de roupi pou nou kapav ed bann zanfan mizer, bann fami ki pov. Sa se enn kote, tou lefor ki pe fer par otan dimoun. Me de lot kote, mo bizin souligne ki kan nou fer bann proze, kan mo pe dir nou, mo pe dir gouvernman, inn fer bann proze, kouma Ring Road, kouma Bagatelle Dam ki pe koule, kouma Terre Rouge Verdun ki fini kolaps, kot inn depans par miliar de roupi. E kan nou pe trouv ki manier kan ou ouver laport, ou trouv koumadir kaskad larzan pe koule. E kan nou pe trouv ki manier ena dimoun inn favoriz zot bann kopinn pou gagn bann par milion, e ki finn sove, ki finn al alexteryer. Me mo trouv sa, fransman, enn kote li revoltan. Parski ou kone, kan nou gagn responsabilite pou al diriz enn pei, nou bizin fer koumadir pei la, kot nou ena nou bann zanfan, kot nou ena nou bann mama, nou bann papa. E kot nou bizin fer tou, parey kouma nou fer dan nou lakaz, nou bizin fer tou pou montre ki nou dign de sa konfians ki lepep inn mete dan nou. Alor, taler la mo pe gagn, parski kan nou pe koz tousala, nou pe koz valer, mo tann Misie Baitialingam dir, dan nou lavi osi, e lavi nou bann zanfan. Ki kalite valer nou inkilke a nou bann zanfan? Hein? Ki kalite moralite nou inkilke a lapopilasion? Se nou lexanp. Zordi nou la kouma bann om piblik, Parski se dimoun get nou kom lexanp. Kan mo tann Misie Vythilingam pe dir, mo krwar li pou dir ki behind every successful man, there's a woman, hein, pe fer mansion Lady Jugnauth. Ankor enn fwa, mo enn temwin privilezie pou kone, mo viv dan enn fami ki finn, an tout imilite, mo bizin dir ki finn kanmem boukou valer, ki mo espere, mo espere mo osi mo gagn inpe sa bann valer la. Parski ena enn lot koze osi ki dir, behind the downfall of a man, there are other women. Me nou bizin, nou pe riye, me selman, anmemtan, tousala bien, bien tris. E zordi, seki ariv nou pei. Donk, mo tenir mwa a salie, pou termine, mo termine lor sa lot la, pou salie lasazes de la popilasion. Parski vreman, mo sir zot mem zot realize nou finn sov sa pei. Mo pa la pou fer politik, mo la pou dir bann fe kouma li ete, e mo fer bann konsta, e pou mwa se lakonklizion ki mo tire, se lepep ki finn sov sa pei la. Biensir, nou, nou la, nou bann serviter. Nou, nou la, fer nou konfians, nou bann serviter, nou ena enn manda dan 5 an, ou mem pou ziz nou. Ou mem pou ziz nou, pou trouve si pa nou fer bien, ou si kapav fer nou konfians a lavenir, ankor enn fwa. Me sa, se ou desizion. Se poukwa mo dir mersi a lapopilasion avan tou, e sirtou enn gran mersi a sa gran travay de benevola ki bann ONG kouma Ramalingam Illam pe fer, e tou sa bann dimoun, ikonpri kouma nou kamarad Rachid Soubadar e lezot, ki pa mansionn zot non, koudme ki zot pe done.